Bon tardi, bon tardi na tur nos oyentenan di 94.7 Mi Deporte y tambe tur esnan riba tur e plataformanan cu bo por haña via di Voz di Boneiru. Y awe nos tin e programa, awe ta 31 di Augustus, nos shownan luna pasa bai rapido, mientras kere ke otronan ku ta bini tambe lo bai mesun rapido tambe paso ta adelanto nos ta bai, nos ke bai dilanti riba tur kos, tambe kosnan bon, kosnan positivo, tambe tin kosnan menos bon tambe pero e ta den nos man pa kambia e tipo di kosnan, esei nan ta leinan di naturalesa nan ta. Awe nos tin Peter Silveri den nos studio. E Peter lo bai elaborá tambe riba e parti di di judo, di karate ku kosnan aki ku nan a kaba sali di un viahe afó i kompetensia. Nos ta laga palabra na Peter. Peter bon bini den e programa. Palabra ta na bo. Eddy, bon tardi. Bon tardi tambe na tur bo radio skuchanan, televidente. Tur esnan ku ta skucha i wak Bos di Boneiru. En bèrdat nos a kaba sali Chile, Santiago de Chile, kaminda ku dos atleta a partisipá òf kompetí den e Kampeonato Panamerikano di Karate. E ta kai boi di e Organisashon Panamerikano di Karate tambe. I mi mester bisa n'esei nos a sali djadumingu dia 20. Nos kuater tabata mi persona, Thurston Winklaar komo coach tambe, i Raisa Wilso i Esther de Jesus. Nos kuater a sali pa rumbo pa Santiago de Chile. Nos a sali for djakinana, pasa djaki Kòrsou, Kòrsou Bogotá, Bogotá ku Avianca nos a bai ora un buelo di kasi seis ora yega Santiago. Ta un basta un kos. Na buurland. Si. Mi mester bisa no yega den friu tambe. Si, na buurland den friu. Si, pasobra ta final di winter ta enana. Anto esei ta basta friu, pero mesora nos mester a yega kuminsa atendé ku e parti inskripshon, e parti administrativo pa inskripshon i tambe despues atendé ku reunionnan ku ta tin. I tambe despues ta tin pesahe ku men bai pisa, anto einan nan ta bole chèk atrobe ku e pa lokual ku bo a inskribí e atleta e ta kuadra ku e peso ku e tin. Pasobra si e tin un deviashon di doshen gram e atleta ta wòrdu deskualifiká. Di chèns ke si bo bai bèk numa asina tur dos a ta bon den peso nos a regla esaki bon delantá i di djei na nan e kompetensianan a kuminsá mesora esun promé ku a kuminsá bringa tabata Raisa mester pisa anto esaki mester pone énfasis riba dje e zaal no tabata tin Calentador den dje, ke men e no wòrdu verwarmd, manera nan bisa na hulandes, ku konsekuensia ku kada bia bo papia huma sali for bo boka pa bo hawe deha kon friu tabata hasi. Ke men tabata un opstákulo medio pa e atletanan, no no di Boneiru, pero asina mes Raisa a zòrg el a gana, despues el a pèrdè den un empate, sero sero. Na done otro mucha gana, apesar el a ataká bastante, pero bo no por diskutí. Ta un gustemi di gusta si bo bringa kontra un eks kampion ku kònde asina ki tin gustamentu. Esei un pokito afó den niun pais, laat mi bisa ku franko. Ku konsekuensia ku ta single elimination e sistema ta. Anto, ya, e no hay chèns di sigui ori. Asina mes el a sali den e promé dieseisnan. Na mi bin bèk, un total di 915 atleta a partisipá òf kompetí den e kampeonato kinanan for di 24 pais. Djes pa duna un idea kon pisá e kompetensia ta i na kua nivel. Su manisé ori Esther mester a bringa. Elsa tabata mesun kos, mesun ko ku Raisa, right? Tambe a demostrá, apesar ku ta esaki ta su promé bia ku el a bai un kampeonato panamerikano. Esei si mi mester bisa, ta su promé bia. Pa Raisa tabata su di dos ku el a bai. I bo a mira kon nan a wòrdu prepará mentalmente hopi bon. Nos a prepará nan zuiver pa nan por cope ku e tur lokual nan ku ta bai haña. Uno, e kantidat di hendenan ku ta tin. Dos, e friu ku nos a bisa ku por ta tin. Nos no spera pasobra tin kos bisa ku ta mas kayente, riba diesinku grado, leu for dje. Anto e otro un parti ku bo a por haña bo ku refrinan. Ke men di kòrda bon i tambe nos lokual ku a splika bo paña bo ku un organisashon poko bruá. Lokual ku nos a topa tambe debí ku e kampeonato ta asina grandi ku nan no ta por karg'é ku e parti organisatorio. Ku konsekuensia por ehèmpel ku Raiza mester a kuminsá ku el a atardi despues atrobe ta tin dos ora i mei Retraso mas. Ke mende ku tur e kone ta mata atleta eigenlijk. Mende bo mester prepara dje. Ke mende e parti mental lokual ku nos a papia riba dje anteriormente tambe mester bon reglá pa e atletanan ta prepara mentalmente bon pa bo a yabu ku kontratiempo manera e friu sinta warda ki ora ku bo ta bai bringa ki ora nan ta bai yama bo den e yamamentu ta tin un sala espesial si nervionan ku ta subi pasobra bo tin fin di subi. E ta tami ke men di ta kosnan ku realmente a nos nos afektá pero nos a keda masha ami personalmente Thurston ami nos a keda hopi hopi impreshoná ku tòg e muchanan aki a demostrá demostrá ku nan por nan por ainda kompetí ku tur e kontratiemponan e nan nan ke men di mentalmente nan a wòrdu bon prepará bisa wak nos mes den spil pero kon e muchanan aki a tuma e kònan aki ta hopi bon. E ta muestra cu por, cu consecuencia bo mes a, nos tabata propo, nos semper nos a hacié, for di años cu nos ta, nos ta competi y bay afo cu nos ta manda Bonaire su nomber den halto, hopi halto. Anto door cu bo misa cu nu hende conoce Bonaire, automaticamente su nomber nan a bini, tur a bin puntra na unda Bonaire ta, nu hende conoce Bonaire, right? Anto ora bo tin ku bai splika. Anto ora bo kaba splika nan unda bo ta nos ta mustra videonan ku ta Boneiru nan tin bia bisa bo e kos no eksistí. Bunita laman ku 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 santu ku kos esei ke bo bai afó nan no ta kere. Kòrda bo mayoria di paisnan aki nan tin laman pero e kos shushi bo no mira nada abou. Anto esei ta duna nos e e e privilegio di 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 bende Boneiru mas tantu. Sigur, sigur. Ku konsekuensia bo a papia ku hopi, kada un mucha nan a papia ku atleta, nos ta papia ku ku Thurston a papia ku coachnan, mi tambe a papia ku coach i e parti hendenan den den diferente posishonnan Posishonnan, si. di direktivanan. Anto bo ta bende Boneiru asina ei i nan ta keda ègt impreshoná ku konsekuensia ku tin na parti nan ta bisa bo ma bini. Hopi di nan a bin foral den Centro America y Tiri Sur America nan a bin cu e barco turista anteriormente Pullman pa nan bin echt conoce Boneiru y nan a bisa tambe cu nan gusta Boneiru nan haya Boneiru esun di mas bunita anto pa nos ahora ta un Si ta un plus ta un elogio no situacion y manera bo a bisa en si berdad ba pa sinti nos bo por hopi bon proteha si. e loke cu nos tin y nos sòru pa cuid'el. Bo sa esaki ta bon, esaki ta un mi ta bisa amo ke trobe mi ta ripití, so semper mi tin mas lanta biba kinan a mira hende kon Boneiru a desaroyá, anke ku mi bisa ya esa un parti, pero mi mira ku Boneiru a ferwagt e kos ke hopi aña pasá, pero mi no kere ke por a krese dje asina aki inkontrolabel na mi bisa na mi modo di bisa. So e ta bayendo un direkshon ku pero ojalá Mi no tin rason en ojalá e keda asina e bunita paso ta esei ta Boneiru. Sí, bo sa Eddy, nos ami si ta a spere debí ku promé ku djes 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 tabata tin Antias Hulandes. Anto den Antias Hulandes e nòmber di Kòrsou ta wòrdu bendé. Nos no a bisa nada e tempu. Bo komprendé? Anto outomátikamente ora bo papia bai afó nan ta konosé Kòrsou òf Aruba. Kòrsou ku Aruba. Nan konosé Boneiru. Anto, tin un kos na Europeo ku si mi ta ekiboká riba e kos, esei un opinion personal di mi, pero segun ami hopi biaha nan tabata usa spòtnan di Boneiru pa Kòrsou ku Aruba. Sí, pero Hopi. nos wak, Sí. na e momento ku bo bai afó te esei ta e bo sa, nos si ta prepará, den karate nos ta prepará nos muchanan pa ora nos bai afó, bo tin ku bai bende Boneiru. Boneiru bo tin ku bai bende, sigur, Osea, sigur. embahador bo ta, bon, bon patriota, Right, bo mester por bende Bonaire. Nan ta lokual ku nos a hasi di tempu. Bin ku diferente kosnan di armband ku tipo ku Bonaire skibí. En otro tipo di kosnan. Thurston a bin ku moneda, un sèn di oro ku ta duna hende. Asina ke mei di kada bia tin algu otro. Ke mei ku bo ta duna bo afó pa asina duna realse na Boneiru. Pero mi ta personalmente mi ta haña ku nos tur a pasa den dje ku E tempunan e prome ku dies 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 nos no tin e boka grandi sufisiente right of e kurashi lai bisa e sineki pa habri boka mi sa si ante ora mi Boneiru mi ta Sigur sigur. Anto ami si ta kaminda ku mi Boneiru mi ta anto ora mi ke kanta mi ke kanta himno di Boneiru Sigur sigur. Punto anto t'esei ta lokual ku E patriotismo no Si anto sa. Eddie, ta esei ta hende ku lokual ku hende nan puntra tur e dirigentenan ku ora ora nan a sa puntra Boneiru ora bo splika nan 25.000 hende nan para wak bo den bo kara i anto boso na bon asina e ta mende un pluimpje kon ku bai bek ta atrobe ta un kos ku mende ku poko hende tog bo ta bai den top. Bo ta bai den top sigur. Te koe manera esei pa nos desvia mucho manera bo mira Kòrsou. E loke Kòrsou ta prestando sigur den un di su deportenan mas grandi ta e ku nan tin nan mundialmente ku ta e deporte di beisbòl. Beisbòl, si. Anto laatste mi a tene komentarionan via CNN mi a mira un di e hugadanan di un di e muchanan ka bai riba e number uno riba top top ten di segun mi ta dos siman pasá. A mira ki mucho homber ki ta filia un bala increibel. Anto mi bisa mira un Andrew Jones no wey. Bo como ta tremendo. Dus bo ta bisa no no nos tin talentonan pero atrobe manera esei mi ta pregunta ku lo bin aki rato tambe bo sa nos mester di dirigentenan ku amor ku dedikashon ku konosementu i guia i ku ta bai ku tempu tambe pasobra tempu ta bai nos por keda para den binti aña pasa trinta aña pasa nos bai pero e fundeshi mester keda e fundeshi e prinsipio ta keda e prinsipio. Si bo ken bisa bo un di e puntonan kardinal mester tin maneho. Oh, sigur Pero sigur. den e maneho bo mester tin meta. Awor si bo ke solamente hasi deportenan rekreativo. No pensa di bai den deporte di alto rendimiento, no bai den topsport. Anto niun ta bai yega. Pero si si bo si ta hinke kaminda ku e trapi di deporte ta sigui, right, i kaminda ku e muchanan mester por mester por tin e oportunidat di kana e trapi enanan, e dun'é e chèns, e outomatikamente si e ta yega. So kon ku bai bek Boneiru tin hopi talento, pero solamente nan mester wòrdu guiá. Den e talentonan tambe tin nan ku problema, problema di kas, problema personal, pero right, pero si si nan no haña e guia korekto adelantá, right, aki nos a papia di e ora nan tin kuater, sinku, seis aña, right, hamas nan lo yega. Nan keda ku un karakter malu, bo ta wòrdu skohé i no ta skohé despues. Teknikamente bo ta bon, pero bo ni karakter. Tin un kono Peter ta bota papia trobe basá riba e pregunta di esaki tambe bin den mi mente basta tempu pero ayera na escuchando cierto cos y escuchando tambe e programa di nochi mi a yega na un punto cuando mi di abo ta aki na awe mi ta puntra awe cos kico bo ta pone pasobra ultimo temponan aki mi ta mira ya e cos a cuminsa un binti of por ta un trinta aña pasa pero e tabata masha sporadico. Pero den laatste dies añanan aki mi a ripará ke koe a bira manera un malesa ku hopi deportista grandi di nosnan ta kai den dekadensia. Bo tin un pensamentu ta pasa riba ke kos ei òf den mesun sistema ei. Pasobra hopi den muchanan ku mi konosé ki ta mi kumpa ta koe rela ki ta muchanan mi ta ka sali for e kasnan ku bon edukashon. Ki ta pasando? E tin. Dos parti sigur. Unu ta kaminda ku un deportista mester tin e guia. Ta nos a papia bia pasá. E fal e parti mental. Dikon e parti mental? Pasobra e e e deportista ta pasa den diferente fase, right? Ora e mucha ta bou di dies aña. E tin bia e bo tin problema ku su motorik, ku kon e fijne motorik, ku kon e sine. Ok, bo ta drech'é, e ta meten kla. Kaba e drenta den etapa di adolesensia. Right? E tin problema ku su mes. Laga nos ser franko, right? Ta henter mundu ta kontra di dje. Sí, den su pensamentu. Den su pensamentu. E ta alehá su mes, bo ripará nan tur ta bai sinta den huki den kamber. Si awor ki bo tin e telefon, nan ta sinta den e telefon. Tantu mucha muhé ku mucha hòmber tin e. Right? Si nan no haña e guia korekto pa saka nan fo'i den e e e buraku ei nan manera nan a bisa, right, nan ta sigui deteriorá bai. Nan ta bai pèrdè. Si nan sigui mes, yega otro parti, otro fasenan, bo tin diesinku aña, diesocho aña, diesshete aña, bo tin diferente fasenan den nan bida kaminda ku nan ta bai haña nan ku otro pensamentu, nan ta haña nan ku peer pressure. Right? Nos tin otro problema ki nan nan e si bo lanta e e e e deporte su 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 intensidad mas tanto ainda, right, den training bo ta yega mi ta papia di intensidad si bo train seis dia pa siman dos wea pa dia bo ta ripara na fin di siman e mucha ta gewoon kabisha dikon pasobra e kuminda ki nan nan no ta alkansa anto fuera di ke no ta alkansa e ta super karu. Sigur, sigur, sigur kuminda, lo bisa sigur fruta, berdura, Berdura, kar, anto nan lokual ku nan mester. Ta lokual nan mester, si. Anto ainda nan mester suplementonan tambe, pasobra dependiendo kuantu kaloria bo ta gasta, right, bo mester haña nan bèk, si no bo ta kuminsá kabishá. Anto na final bo tin, bo mester tin un maneho di gobièrnu. Laga mi duna un ehèmpel, nos a kaba sa pa Merka por ehèmpel, nos ta para den merikanonan, nan ta papia ku nan, anto nan splika kon nan sistema ta. Merka a bin ku doshen hende, right? E kon aki. Kanada tambe. Nan ta bisa bo flat, si, muchanan, gobièrnu paga tur kos pa nan, tur tur kos. Nan ta bin ku dòkter, nan ta bin ku fisioterapeut, tur kos nan a bin kuné. Bo dikon? Paso nan tin un meta. Komo pais, nan tin un meta, lokual ku Boneiru no tin. Na unda nos ke yega ku nos deporte? Kua deporte sí por yega? Riba bo pregunta, right? Kua pregunta sí por yega? Anto esei ta un kos ku mester realístika kuné. Si bo na dado momento bo ta papiando di, lo mi kohe nos, karate ta train sin nada, ke mende sin kompetensia ta train kuater bia pa siman. Ora di kompetensia e ta subi. Subi mas. E por yega te shete mes si e nada meno mi no ta kontento ku e kos ku lokual mi ke mira, e ta bai shete. Ta bai dos bia pa dia tambe. Pero e atleta ku no kustumbrá di haña e karga einanan, e por kuné? Hopi di nan a bisa, e e leu mai e koki, ante koki, m'a tende. M'a tende, as mi yu muhé bin tresé di un otro deporte ku el a para skuch'é, right, anto kiko un entrenador ta bisa e muchanan, bo sa ke medi? Ora e mucha kore un ròntje so, el a bisa, m'a kansa. Ah, leu mai ni mester ma. Anto, si ta esei ta e sistema di deportista ku bo ke krea. Ke robo ta kibra. Bo ta kibr'é na final. Anto pió ainda ke ta bai afó, anto si ta, por ehèmpel, si ta futbòl. Kea un goleada di dies bai ariba, binti bai ariba, asina bo ta kibr'é na pida pida. Anto ta esei di kona ku bo tin ku evitá. Mane, tin otro kos tambe no, pasobra papiando asina ki tambe mi mente bai riba mi mes komo un parti laga bisa foral den landamentu, o bene konosé mi den landamentu, den e situashonnan, akshonnan ku ora bo esaki no ta reklama, e ta loke nan ku mi Peter ta kombersá pa nos mustra Kiko ta e kosnan ku nos por hasi komo entregrante òf entrenador o kosnan ei? Pero kiko e otro instansianan ku ta bisa parti organisatorionan mester kumpli ku nan? Ki meta nan tin ku kosnan? So, den landamentu mi ta topa ku muchanan ku ta bisa mi, tin ku mal lubida mi nan bira asina grandi ta bisa, Meneer Eddy bo sa masha masha danki, masha danki pasobra si pasobra meneer Eddy ta masha streng mi, esta nos ta tin wak un tiki hekel. Pero e kos a yuda nos den bira. Anto boso a kita bunita te kos. Anto ta bisa nan, Ntami boso mester yama danki, boso mester yama boso mes danki i boso mayornan, pasobra nan a guiña boso. Meneer Eddie Ratti ora ke ta huntu ku boso ei, el a plantea un disiplina militar riba boso. Esei mi den bisa, mi ta fuerte fuerte riba esei. Pero si mi mira mayoria parti di nan a logra Den bida, por ta no laga den landamentu, pero den bida, pasobra esei ta e totalidat di loke ku nos ta hasi den parti di deporte ku nos ta hasi. Anto mi ta saktifecho, mi ta bisa mi ta saktifecho pa loke ku mi por a hasi pa mi pa mi pais òf pa mi isla ku mi hendenan i aparte di esei pa e otronan ku a bini tambe djafó ku a partisipá serka mi ku mi tin Bon kontakto ku nan lider. Dus, e loke nos a trese dilanti ke ta akshonnan, ta kosnan pa nos tuma. Esunnan ku ta entrenador, ku ta lider, kalke kaminda, no direktamente por den tur den bida akshonnan. Ta esaki ta e kosnan ku ta yuda ku. So, nos ta den un kaminda hopi ferfelo awor aki. Ayera nan mester e asunto di cuenta jeugdzorg nan ta bisa kico nan mester di hende voluntario cu kico cosnan pa laga bisa pa mayornan di con nan yama e pleegoudersnan no anto mi ta so mi sa mi cu pa guerrero mi sa di hopi hopi cas cu ta den e problema aki Peter anto ami ta kere mi sa mester trece un tog den luz un caminda positivo así pa nos papia nos wak con. Por alimentá hendenan pa nan por yega asina pasobra hopi hopi e kos ta un problema grandi. Eddy, dame ya se kohe riba e deporte automaticamente debe yega e parti politico. Wak e tin haber ku politica. No sigur sigur no bida completo politica. Awor right esunnan ku ta pidi boluntario no mayoria bia na bini Hulanda. Na Hulanda tin boluntario mas? Mi ta kere. Tur ta wòrdu pagá. Sí, e yu no salbi Hulanda bin aki nan. No, anto di dos, nos aki nan nan ta un isla chikitu, ke 25.000 hendenan aki, no ta masha fásil pa pone un par di miyon disponibel. Un par di miyon pa Hulanda ta ñaña. Sigur, sigur. Lamentablemente nos ni hende pa habri nan boka, anto e bisa Pa kos traha mene, plannan pa sí, Peter, i plan. bisa kos mene ku ta. Tende ki nos tin un problema ku no ta djawor aki, e koke a kuminsá krese for basta aña pasá. Right? Lokual ku bo mester a hasi, right? Bo mester a atendé ku e problema. Anto bin ku plannan kon nos a atendé. Awor kon bo ke bai pone un par di hende ku ta boluntario ku no haña e e e estudio p'e? Right? Hopi di nan kisas tin ta old school, pasobra si nan edat maga ta old school. Old school, right? Antes nan e bo frega di bo kome un pida koe bon, bo haña un bo haña un kiko ta? Bo haña un gòlpi, laga nos bis'é asina aki. Awendia bo no mag dal mucha mas. Na sera bo. Right? Mas papia duro mes. No. Na skol, un tin edukashon mas. Edukashon ku ta na skol a kita. Mayornan djawe dia pa medionan ekonómiko, finansiero, nan tin ku traha dos, tres trabou. Ki ora nan tin, nan tin tempu pa yu. Anto nos mester ta realístiko ku e situashon nos tin. Anto, eri, E par di boluntarionan ku a gana ronda Bonaire den den deporte, nos mes ta un par di nan, right? Tin ku atendé ku e problemanan. No, come on. E ta bai mas. Nos ta hasi asi, Nos ta hasi pasobra ku amor. pasobra nos mi ami di amor pa yu. Ke mi di foral pasobra tur e muchanan di karate sa ke mi ta yunan ta, right? Anto mi ke pa nan bira algu, pero nos so no por. Anto nan una e ayuda pa e banda e kere. Bo no nan ayuda, nan no ta pensa mes riba dje pasobra na Hulanda no ta asina, nan hasi e otro. Pasobra e chubunan ku ta na Hulanda no ta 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 un parente ku sinta den un aki den den bentana. Right? Ta mekon nan di bentana, nan konosé Boneiru, nan e a tende di Boneiru, anto nan ta bin disidí pa abo pasobra na Hulanda asina aki, aki nan mester asina aki. Ku konsekuensia ku no ta bai. Ami ta bisa nan ta glad mes. Sí, pasobra nos sistema, nos kultura, nos Kustumbernan ta kompletamente distinto. Nos ta otro. Laga e hendenan djaki bisa kon e koe mester wòrdu hasi. Anto ora bo mira kon e ta e tuma tempu si, E tuma tempu si. pero e ta bai drecha. Pero atrobe nos ta papiando di maneho. Anto, kòrda bon, nos a mira e ora aki na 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 Chile, na Santiago di Chile. Pero promé ku esei, dos siman promé ku nos a por ta na Santo Domingo. Right? Nan ku e basta tur tur e kuater nan ku a bai a bai final. Right? Mesun kos nan tabata bon prepará. A papia ku nan tin bia duru, a papia ku nan soft. Bo mester sa pa pa coach e ta e ta varia. Trainer ta duru, pero coach bo mester sa bo tono, bo entonahenan, ki ora kon bo ta us'é, ki ora, right? Bo tin bai wak Si ta muchu men ke su temporada tambe. Anyhow, di tin hopi koe mester wak. Anto tur e kon ei ta ta yuda pa pa krea un par di mucha ku mañan ku Dios kier nan ta bon atleta pero nan ta bon siudadano. Si. Anto esei ta e kos. Esei no un kos tambe a bisa hopi bia den ami mes tabata hopi mi bisa Fler mi ta hopi no severo pero hopi disiplina riba e kos. Anto ami semper mi a bisa ora ku mi laga bisa mi bisa para ketu no hasi kos ei. Su un rato mi ta yam'é, mi ta bisa, Tende, mi tende un goti. Bo sa duerme ku mi ta tin papia duru ku bo asina, pero ta pa bo mes bon. Laga mi splika bo dikon si, dikon no. Anto ora mi splika bo dikon si, dikon no, bo bisa bo a komprondé, mi ta bisa, Sòri, pero sosodé nunka mas. Pasobra bo den donde bo sa presis kua ta bon, kua ta malu. Dus volg e regel no. Sí. Sigui avansá bai pasobra tin aiden tin algu ku ami no por duna bo mas. Ta abo tin ku bai busk'é pa bo sigui. Bon, den mi den den mi sistema ta otro. Mi yu muhé kia, tempu ku e ta kompetí, te ku resien el hasié, e sa bisa tur e muchanan, tende ki ora bo gana ainda bo tin verwacht un zundra. Su por ta mihó. Así. Ta pa fortalesé bo esei. Korekto, pa bo kere ku bo ta kla. So kla bo no ta nunka. No, nunka bo no kla. Nunka bo no ta yega e e e to. Bo por yega na un satisfakshon emoshonal, mental, manera bo ta bisa, i demostrá ta bo físika ta keda bon òf físiko ta tur kos ta keda bon, pero semper tin algu mas. Sí. Tin algu mas. Anto bo sa, mi mi ta mi ta hopi agradesido awor aki, por ehèmpel, lami kuminsá menshoná un par di kos. Mi ta hopi agradesido pa mene e biaha ku nos a tira akí, por ehèmpel, mene bo tin Maduro en Curiosas Bank a yuda nos hopi bon. Nan tambe mira bo kos, bo tin Coral Casino, bo tin Hydrofoil en maintenance. Oh Joe, sorry, bo ni mag menciona ni Criolla Paint, pero tambe e gym di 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 Thurston, di Challenge. Ke men di ta kosnan. Ku ku ta kere nan a mira kiko nos a hasi nan ta kere nos nos ta hopi agradesido Eddy ku ku yudansa na enanan sin gaña ku ya nos por a konkretisá e ko. Antes no mi ta kere antes e hendenan tabata mas laga nos bisa e palabra Nan ta duna mas fácil, nan tabata yuda mas fácil. Pero hoy en dia ku tur e sistemanan moderno tin ku e kos mester ta hopi mas fácil, e ta bira nèt kontrario mi ta haña. Awor mi ta ami a sinta studia henter e sistemanan aki, anto mi ta bisa e hendenan ku ta ku ta den e posishon ku tin ku tuma desishon nos ta yuda si òf no, ku por ta nunka nan no a partisipá i nunka nan a haña un edukashon di amor. Pasobra esei ta un ròl grandi, amor. Abo amor ora mi bisa amor, mi ke mas amor di un hende femenino ku hende ke men un hende hòmber òf un hende muhé. No, amor ta rekerí na tur ser kreá. Bo mester stima nan, bo mester gusta. Si bo no ta gusta, no atendé direktamente ku nan splika nan kiko mester wòrdu hasi. Anto e kos mi kere ku awe en dia el a kai pèrdè. Sí, pero E real, e real dedicacion di amor pa yuda bo por anke cu bo tin un cos sinti bo den bo bisa mi ta like e mi ta bay pa like e ta bay pa bo yuda e hende pa si e bay dilanti anto pa e ora ya bo ta hey pasobra koe e pasa mi ta tin hende cu mi ta like masha pero dia cu e hende a yega papia cu mi combersa cu mi. Mi ta bisa Eddie bo ta hopi robes bo tabata cua pensa su pensamentu di mi awe por ta tin un poco hende haci una gusta pero ora cu hende papia cu bo ta bisa hey e ser humano ta un ser hopi great. Si, bo sa pa nos aki bandanan e tin un otro un parti bo sa yen bomba cana rond ainda anto lamentablemente. Ma inter pa mi ta tin e conversacion ki tambe cu henter lo papia cu di sclavitud pero si pueblo no emancipa su mes for di e pasado enanan bo ta sigui bibe. Ta sigui bibe. Right? Anto e coy ta cuadra den cos anto cuadra bon nos aki nanan durante tempo nos a laga hopi di nos norma y balornan cay pasobra nos a cohe tur coy djafo. Sin puntra bo mes ke ta bon si of no, bo bo a mira na television e mes e bon pasobra ta un pais grandi. Si bo mira Hulanda ta bon, si ta Merka ta bon. Sin sin wak mas atras di dje wak kiko tin i kon nan bida ta. Ku konsekuensia si bo wak bon henter nos sistema a kibra. Brua, brua kompletamente. Si, anto siguiendo si den e sistema di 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 bomba. Right? Pasobra ke tu bai nos mes sistema soldachi pasobra nan sube kita kai nos mes a kibra otro. Sí. E mentalidad di cangreu cu nos tin. Juist. Pasobra na e momento Eddie cu bo ta haciendo un cos bon a sali mi sa cuanto hende bai contra bo. Na lugar di bisa oh bo ban sostene Eddie no no ban kibra Eddie pasobra un por ta bon. Mi tin un bon amigo a bisa hopi bia asina cu semper nos caba papia a bisa wat een volk. Ki tipo di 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 hende di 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 pueblo esaki ta? I nos bonerianonan aki ta ami ta papia koke real nos bonerianonan esun ke tum'é p'e tum'é p'e esun ke tum'é p'e ta su problema pero ami ta bisa nos aki tur hende tin e kon aki den nan mes odio vengansa egoismo ku tur e pero nos komo boneriano mi ta kere ku nos tin hopi egoismo. Ta laga manifestá den nos akinan i nos no ta gun, nos ta duna e hende su balor. No. Nos ta manera pa kaba bisi, nos ta preferá di kibr'el. Sí. Anto nos no ta hasi nada tampoco, nos ta kibr'el i buska otro pa sigui kibra. Sí, pasobra laga nos ser franco, mayoria di hendenan no ku ta negativo, nunka den nan bida nan a logra algo. Bo ta mira. Ni nan no ta buska pa pa yega tampoco. Pasobra, ya, pasobra mi yega, pasobra otro tampoco no por yega. E forma, e sistema di, di. Anto sa kiko ta pasa? Tin bia ami ta topa hopi di nan, anto tin bia nan critica, nan haci tur cos, pero toch nan yega cerca di bo, nan bisa asina aki, bo sa kiko, ki bo ta pensa, bo por yuda mi cu tal y tal cos of kiko? Ami a yega yuda den pasado, foral hendenan, mucha hobennan, yuda nan ku trabou. So, komo bai bin, mi ta tin un tiki influensia tok ku mi tin hopi hende ku mi konosé ku tin tur posibilidat. Pero bo sa kiko no? Nan ta laga bo kara na bèrgwensa. Hopi bia bo ta buska un kos pa yuda nan ku nele, anto siendo duna nan konseho bisa nan kòrda bon, ora bo haña e kos bo tin ku dediká bo tempu na nele. No bai sinta reclama nada no. Ta mester tin un taakomschrijving. Un taakomschrijving, koe mi siña mi yunan wak. Bo ta haña un taakomschrijving, bo ta esaki bo ta haña trabou, esaki bo tin cumpli, ne cumpli. Anto tin cos ei-dena cu no ta para ei-dena. Pero ora nan mira cu nan por usa bo laga bisa pa bo crece y pa yuda nan e cosnan, nan ta duna bo un opdracht cu hopi hende ta nenga. No bisa bo nan bai bari ay nan tin mucho trabou bai bari banda. No, ami mi a keda pa bai bari. Bo ta oud caba. Anto aki nan mi tin un bon prueba di mi persona mes. Mi ta corda mi ta gusta atletiek. Atletiek ta mi bida. Ora mi a bai dienst mi di train atletiek eyden. Anto kiko a pasa? Ora di ku nos a kaba nos temporada, anto ta skohe trabou ku bo ke hasi. Ami ke bai hasi atletik, mi a sinta wak kon a studia, mi di ku mi a laba wc ku baño ku kon ei, nan ta preokupa masha ku mi, mi a kaba rapido, mi a bai training. Ora ku nan a skohe mi pa mi a bini kohe, tur hende a keda straño. Ami ke laba baño ku wc. Ancor na final nan di como e ta docente mas bo bai e gai na su drama mi di nan bai bai boso no bai boso mi sos un siman despues nan di como ten la wc ma bin train atletic boso no sa mira bo bo dus pa bo mira den bida ta duna y tuma Si. Tin un yamada. Si nos tin un yamada yamada bo ta den airu. Eddie Peters Mi tin hopi tempu, no awor aki, pero hopi tempu ku e palabra ka bin dilanti, no, di bomba. Bomba. E ta funshoná riba Bonaire aki na un manera masha masha bunita. Ripará bon, Nos aki na Boneiru kada kuatu aña nos ta skohe un representante. Mi no ta papia ni di un gobierno, un representante pa representá nos. Anto ora mi ta sinti ku e representantenan aki ya nan a kue big point di e pueblo boneriano aki kaba. Ripará bon. Kada kuatu aña hendenan ki ta baha nan kabes, nan ta sali rònt Boneiru pasa pidi pa vota pa nan. Anto despues de kuatu aña dado piskadó. Sí. Awèl, mi ta bisa frankamente, ta p'esei nos deporte to. Semper tin problema riba rabo, problema riba problema. T'esaki ta tuma luga. E bombanan ta sinta studia e pueblo y con nan por domina e pueblo. Masha danki, pasa un feliz atardi. Loke mi por bisa ta ku e loke ei wet trese dilanti ta ibi su opinion i den e programa aki sigur sigur di deporte nos ta purba pa tene e parti nan pero mi ta komprende ku den sierto kosnan ku ta bin dilanti ku ta pone un hende ku ta pensa den e direkshon ei tambe e e sangre ta kente ke bisalo pero esei ta nada ta ibi su opinion i nos ta bai yegando na e parti final di e programa Peter laatste palabra ta pa bo. Bueno, mi ta kere ku lokual ku wòrdu tresé dilanti ta lokual ku nos ta bibiando den dje, right? Lokual ku ami personal ta pensa, right? Mi ta para p'e tambe, tur lokual ku mi a bisa, pasobra ta asina mi ta. Tin biaha mi ta wòrdu gustá, pero ta asina ta. I espesial den parti deporte, mi ta un hende ku ta kere den deporte, mi a hasi tur deporte kasi den mi bida. I komo tal tambe mi ta wende ka kere den nos hubentut. Pasobra kon ku bai wek nos hubentut ta nos mañan. I si nos yuda krea un par di bon atleta outomatikamente bo krea bon siudadano pa Boneiru. Anto ku tin un pensamente independiente. Loke no independensia pero independiente kaminda ku bo por para riba bo propio pia yega I yega na e lukuarnan ku bo ke yega na ne. Pasobra esaki na e momento ku Boneiru por yega na e nannan, si ta úniko, si ta via deporte òf via di otro sistema, pasobra tin otro manera tambe, anto di Boneiru ki lo bai hopi dilanti, kere mi. Sigur, sigur. Peter, masha masha danki. Manera mi bisa bo bia pasá, i el a sucedé atrobe, mi ta kere ku nos mester wak tòg, mi ta kere e momento ku mi tin un programa, mi lo bisa Erika pa. Tòg yama bo, asina nos por sigui elaborá riba e partinan ei. So, nan ta, pero ta e fundeshi di kopa, so ta kosnan ku nos mes ta pasa den. Loke ku nos ta papiando aki, mi a bisa hopi bia, mi a bisa loke ku ami ta papia i abo den e kaso ke ta papia, ta kos ku nos ta biba, nos ta mira i nos ta fula i nos ta partisipá, nos ta yora, nos ta kai, nos ta lanta. Ta esei ta e fundeshi ku nos ke plantia den e hubentut djawendia. Oke, señor Nissan, masha masha danki pa awe. Nos ta. Pasa pa director. Paketá i deskargá. Rocargo su personal ta atendé bo karga na un manera personal i profeshonal. Tur siman kònteiner ta sali garantisá for di Merka i Hulanda direkto pa Boneiru ku un tempu di tránsito mínimo. Agente na Merka ta Amcar Freight i agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rápido, atendé pago di tur bo gastunan di ABB, flete i transporte. Rocargo ta brinda bo un servisio kompleto ku tur gastu ariba un faktura, práktiko pa bo atministrashon i sin kore kore. Ku Rocargo importá bo karga ta fásil i lié. Nan ta situá na Kaya Industria 12, telefon shete djeshete 89 22, email info at rocargo dot com. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Pieters. Yama Pieters Distribution Bonaire na shete unu shete seis kuater 46. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment, dal Gami un yamá na sinku binti 43 sero seis. Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na sinku binti 43 sero seis. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na shete nuebe sinku, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Kòrda bon ku Reira Maria ta bai ku fakansi 28 i ta i bèk dia 22 di ògùstus pa sirbi bo. Omeras ta bende bo di mainta for di shete or i mainta, pastechi, krokèt, tambe johnny cake, pan ku tuna, Pan ku salada di karkó, pan ku salada di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete 80 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Omira ta será i nan ta ei bèk 19 di ògùstus pa sirbi bo. Carlos Beach Bar, si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta recomenda bo pasa wak modelnan nobo nobo cu a caba di yega. No lubida cu Ford Rangers tambe tin e caya domina. No y no papia mes di e Ford Ranger rond Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger i Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin e Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubida cu Napa Auto Parts tin tire tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidreulico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real. Tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rond Boneiru i ke mesun amabilidad ki e mesun smak Ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. I tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, boter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubida tambe ku tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, Tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua perde plaka, paso esun ku ta bende bloki ta esun di bay. Valentina, bay di bloki. Punta Blanco Chicken Farm, E webonan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webonan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webonan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter. Kiter, nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kwiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven deks, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe, Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden, bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion, Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wc-nan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum, ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ya. Mitar di 12 nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip. Yama Malas na 782 1586. Yama Malas, Surinaamse eten, for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market, Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un crew na Caya Emerenciana cu ta sirbi bo hopi bunita pa bo por cumpra bo fruta y berduranan fresco fresco. Patia, mango, melon, nan a ricibi tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi swa. Union Mini Market, bo por yama Patricia na 7 7 22 78. Union Mini Market. Bonaire Grill, Bonaire Grill di nos amigo Mike. Bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike. E ta bende bo net den oranan di atardi. Na Caya Betico Croes, einan bo ta haya Mike cu su garoshi, para trempan den oranan di atardi. Cla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mr. Sweeper, Mr. Sweeper di nos amigo Jerry Frans. Bo mesa, bo tin manera bo kliko ta hole malu. E ta hole un oló ku ta bisa, che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hombu. Konta yu, oló malu di bestia putri karni. Laga Mr. Sweeper dal un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mr. Sweeper ta dal un labá. Esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta peñamento di tereno tambe. Mr. Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Ku tin kapsalon. Mr. Sweeper ta dal e nechi nechi pa bo bo. Mr. Sweeper ta limpia kas, hotel, apartamento, tur kos. Yama Jerry liberamente. Mr. Sweeper, bo a tende? Pastechi and More di nos amigo Egon Manuel. Bo ke kana mainta pa baha peso, bo por pasa libremente serka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Serka Egon bo ta haña bo ku juicenan di lamunchi, juicenan di tamarijn. I tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di 5 òf serka Egon Manuel aya na kanto di a playa. Egon. Silvam Cargo and Services. Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silveri na 701 3322. Gerald Silveri t'ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silveri ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silveri su Bobcat i su pick-up nan t'ei pa yuda bo. Yama libremente Silvam Cargo and Service. Gerald t'ei pa sirbi bo. Pastechi and More, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon color berde tin e mihó variashon di pastechi i Johnny Cake nan ku ta prepará e momento ei. Bo dilanti. Nan ta bra bra vrum vrum, b'a pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kosnabif. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he eh. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karkó, Johnny Cake rookworst. Nan ta bra bra vrum vrum, b'a pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Habrí di djaluna pa djabièrnè for di 6:15 di mainta te ku 10 or di mainta. Ku e tremendo pastechinan i Johnny Cake nan. I riba djasabra habrí for di 7:30 di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di 6 or di atardi te 11 or di anochi. Ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn 795 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More. Nan ta bra bra vrum vrum. kaba. Amor di nos dos no por kaba. Amor di nos dos tan solo morto por parti nos. Amor di nos dos no por kaba. Amor di nos dos no por kaba. Amor di nos dos tan solo morto por parti nos. Dale mi leli blanca, flor kolo y cayena. Ta kiko ta bo motibu ku nos amor por a separá? Ta kiko ta bo motibu dui? Ta kiko ta bo motibu dui? Ta kiko ta bo motibu ku nos amor por a separá? E prome beso ku m'a duna bo ta den bo boka m'a estampl'é E prome brasa ku m'a duna bo ta den bo pecho m'a ekspres'é Amor di nos dos no por kaba Amor di nos dos no por kaba Amor di nos dos ta solo morto por parti nos Amor di nos dos no por kaba Amor di nos dos no por kaba Amor di nos dos ta solo morto por parti nos Dale mi leli blanca, flor kolo y cayena Ta kiko ta bo motibu ku nos amor por a separá Ta kiko ta bo motibu dui Ta kiko ta bo motibu dui Ta kiko ta bo motibu ku nos amor por a separá. No yora mundu ku mi ta bai, pasobra pronto lo mi bolbe. Ma kòrda semper ku alegria e dushi ora di nos amor. Amor di nos dos no por kaba, amor di nos dos no por kaba, amor di nos dos ta solo morto por parti nos. Amor di nos dos no por kaba, amor di nos dos no por kaba, amor di nos dos ta solo morto por parti nos. Dale mi leli blanca, flor color cayena, ta kiko ta bo motibu ku nos amor por a separá. Ta kiko ta bo motibu dui, ta kiko ta bo motibu dui, ta kiko ta bo motibu ku nos amor por a separá. Sea bo ta djaki òf pa bin djafó, nos tur stima Boneiru ariba tur kos. Múltiple nashonalidat den armonia i hermandat, asina huntu nos ta forma. E bati man i kanta bo, kanta fo'i bo kurason, alsa bos i kanta bo. Boneiru ta nos nashon, pueblo humilde. Semper kontentu, ku sonrisa riba nos kara, huntu nos ta kanta. Entidat Públiko Boneiru ta invitá pueblo di Boneiru kompleto na e gran selebrashon di Dia di Boneiru seis di sèptèmber próksimo. Web Boneiru ta informá tokante trabounan di mantenshon na e ret di distribushon di koriente djabièrnè promé di sèptèmber di mitar di nuebe di mainta te un nor di mèrdia den bario Tera Kòrá, Kaya Wayaga, parti di Kaya Monseñor Nieuwind i besindario. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. Fruta i berdura ta importante pa nos. Nan ta riku na vitamina, mineral i fibra. Komiendo un sierto porshon di fruta i berdura tur dia ta yuda prevení sobrepeso i malesa króniko. Ban kome fruta i berdura tur dia. Sembra awe pa kosechá mañan. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Cartis ta di fiesta y henter showroom tin descuento. Prijsnan favorabel pa producto di calidad halto na stock. Probecha y pasa cumpra bay cune of reserva bo tegel, pego, muebles di baño of hermentnan na Cartis. Tur cos ta posibel. Tegel pa tur area na diferente medi. Inverti consciente. Cumpra producto di calidad na Cartis, situa. Den ekiboko. Happy birthday Gartis, happy birthday Gartis. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automátiko. Ora di paga por swipe mi ta safe, mi ta chepe. Tur kaminda ta swipe. No tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Mantene Boneiru limpi, mantene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki sali bon tin ke dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den di sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ora di hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps 31 di augustus. Awe si nos a yega e ultimo dia di luna ocho di aña binti 23 pa bay cue mañan prome di september cu ta e prome dia di luna nuebe. Asina poco poco nos lo cana den aña binti 23. Awe nos tin como invitado fraccion. Parti di e frakshon di Partido Demokrat den Konseho Insular, konsistiendo di Rolanda Makai, Elburg, no bueno, no acorda, Ben Guli, era Guli, anto ku Danny Christian. So Clark ta ausente naturalmente na Hulanda. Bon tardi, bon bini. Danki Nochi. Danki pa e espasio duna na nos dos persona y bon tardi. Bon tardi na bo oyentenan, bon tardi na tur cu ta siguié via di e diferente formanan di media. Di mi parti tambe Nochi, bon tardi, bon tardi na bo oyentenan y esunnan cu ta sigui na cualke di otro tipo di medianan cu nos tin moderno awendia. Danki di por ta den bo programa. Despues di eleccion. Prome reunion di Conseho Insular, speechnan ta ser tirá den Conseho Insular a duna crea perspectiva masha bunita cu nos ta bay un era nobo di funcionamento di Conseho Insular p'e proximo cuatro aña. Natural lo keda semper cosnan cu lo di aki aya, pero e base a crea e base, laga nos bisa expectativa cu ta bay tin un base solido pa Conseho Insular funciona mas miho. Bo sa experiencia? Te ku awor aki. Nochi mi tin ku bisa mi mes a trese un speech dilanti kòrtiku. Den mi speech mi a bisa ku gobernashon no ta un persona e no ta un partido. Huntu nos tin ku hasi el'e, huntu nos tin ku forma pa nos por logra lokualnan ku nos ke logra. Mi tin ku bisa nochi despues di e kuater añanan di e periodo nobo, Ora ku mi a sinti manera un bientu fresku ta supla den e kuminsamentu, sigur mi tin ku bisa ku nos a kuminsá hopi bon. Hopi entusiasmo. Hopi entusiasmo. Mi di, E, por fin nos tin miembronan di raad ku ta komprondé e trabou, komprondé dikon nos ta sintá den raad. I ku bo no ta sintá pa un partido, bo no ta sintá pa bo mes, pero bo ta sintá pa sirbi e pueblo, nada otro ku Sirbi e pueblo. Pero y bo no bo bo experiencia ta cu e no ta te ora aki? Of el a cuminsa des desforma? No chi pesey mes mi mi entusiasmo mi tin cu bisa a dura hopi cortico pasobra. E eksperensia di e último reunion ku a pasa ei, mi tin ku bisa nochi no ku esei a laga un smak amargo serka mi persona, si. Ami nochi, ami frankamente den e periodo promé mi a sinta un aña i tabata nèt bon pa mi por wak e diferensia manera kolega Rolanda a bisa wor ei ku ora ku e periodo nobo a kuinsa tabata tin perspektivanan haltu. Te mende nos a cuminsa cu animo, pero segun tempo ta bay nos ta mira cu nos ta bole cana bay poco poco bek na e sistema di custumber. Mi por laga bisa mi tin speransa ainda si. Si, ahí nos interesa nan. Si, si, nos tin speransa ainda si cu nos por yega unda pasobra ya por tin desacuerdo, pasobra nos ta di diferente partido, diferente organisacion, diferente idea, pero eleccion Ta politica ora di bay eleccion, pero ora nos mester yega camina cu nos ta comprende ora cu eleccion a bay pasa ta pa Boneiru. Anto en berdad nos a cuminsa cu hopi entusiasmo pero na camina bo ta mira e ta bolbe e ta hopi jammer. Si. Un dje punto, primero nos yega na reunion, nos yega na reunion, un dje puntonan cu a crea aki for tambe hopi hopi Expectativa positivo ta e hecho cu un delegacion bay bosan tur no? Ta bosan tur a bay Hulanda? No, no, no ta tur. Bon, en todo caso e mayoria Di fraccion grandi di democratie tur tres persona Ok, bay, e tur dos mayoria miembro. grandi a bay Hulanda prome cu nan a bishita a land y for di e bishita ey a sali un mensahe unanime cu ta bay bisa Hulanda respeta Conseho Insular, respeta representacion di pueblo Boneriano. A bay hasta carta. Por Secretario di Estado, hasta tin mi tin informacion cu bosan a papia cu profesor cu bosan ta bay pidi mi sa ke sea sosode caba lo bay pidi asisti na de formula aun mas skerpi e posicion di Boneiru pa loke ta trata e relacion cu Hulanda. Pero biniendo bek na cas, manera Sion Janga ta bisa un hoben, un tin respet ni pa Conseho Insular na Boneiru ta kon ta pidi Conseho e pidi Hulanda respeta nos. Nochi ta ta un palabra ta ta un modo di bisa ku mi tambe sa usa semper. Mi ta bisa nos ke eksigí rèspèt di parti di Hulanda pero na Boneiru mes nos mes hendenan no ta respetá nos komo miembronan di Raad. Nos propio Gobièrnu no ta no ta respetá, nan no ta bini reunion, nan ta haña ku nan no mester ta ei, manda ámtenar. Anto ora ku Hulanda manda ámtenar, nos tur ta bisa no, esaki no por. Nos nos tin ku hasi algu. Manera nos a bisa nos a bai Oland, en bèrdat nos a bai Oland tabata tin un esfera hopi hopi dushi, tabata tin un union. Mi tin ku bisa ku nos tur ku a bai a mira tur kos, nos tur tabata di akuerdo ku ku tur kos. Siguramente lo bon por tuma een op een pasobra e ta e ta diferente. Ta p'esei tambe nos a respetá tambe ora ku nos a bini bèk. Nos a bai ku un lider di delegashon, nos a respetá e lider di delegashon su ròl na momento ku el a bini dun'é espasio laga e informá ku tur eseinan. Pero ta despues cosnan a. Te nan a keda Sí, na motivá. sí, E nan cos sí, a cuminsa. sí. Sí, no, sí, complementa otro. Hopi piano nochi nos no ta para ketu na un cos basico den bida, comunicacion. Comunicacion nos tine na nos cas, na scol, na trabou. Sin comunicacion bo no por yega ningun caminda. Y ora bo tin comunicacion bo ta yega na un base di confiansa. Confiansa bo por bisa cu palabra, pero bo mester hacié cu hechos. Correcto. Anto esey ta e parti cu nos a cuminsa riba un bon caminda, ta cu bon confiansa, pero djey, djis pa mi duna un ehempel, no, nos a, manera antes tabata monismo. Si. Cambio hopi bia ta ta dificil pa hende acepta of pa adapta na dje. Despues di diestres aña ku e sistema nobo aki, te ainda nos ta funshoná na monismo. No tin un diferensia. Ta kowon ta tin kaminda komo a yega e puntra mandatarionan. Akaso nuebe miembro di Raad, segun mi nos tur tur nuebe ta igual. Si ke pa nos funshoná bon, nos mester ta transparente, palabra ku bo ta tende masha nèchi tur ora. Transparensia, libertat pa bo por ekspresá, nos ta tende bosan opinion. Pero den pa pa mi ta franco den Raad nos ta wòrdu tratá komo oposishon manera miembronan di segunda rango. Loke ku ke ta duna nos, loke ku no ke no ta duna nos, paso nos ta supuestamente nos esunnan ku ta bati kibra. Pero komo miembro di Eilandsraad, manera tur hende sa, kiko nos trabou ta? Nos a traha kuadro, ta lei ta bisa, tambe ta bisa, nos a traha kuadro, BC tin ku ehekutá, anto nos trabou ta pa kontrolá ke e ke el a wòrdu ehekutá bon. Pero den práktika nos tur sa e no ta funshoná di Ni e asina. di ni e promé ni e di dos. No, nos ta nos ta tin speransa den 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 e den e e siguiente periodo aki ke lo a bai asina aki, pero bo ta mira den realidat ku e e ta e ta e ta funshoná. Directamente as manera ke ta suppose di ta den ley. Mi por mi por duna nochi un un ehempel, un ehempel ta manera esun di stadion. Nos a comprende cu tin un plan traha pa stadion, nos a pidi di parti di fraccion, nos a pidi e plan, nochi te awe mi a tende cu tin plan, plan a cambia mai dos tres bia a caba pero te ainda plan no por yega raad. pa duna su opinion pa contribui den den henter e asunto aki di Pero cuminsa stadion. ehecuta caba si. A usa basha stadion abao caba. Ata otro cos e tambe nochi. Awor cu a basha stadion abao, awor bo ta manda un encuesta. Bo ta manda encuesta pa e pueblo anto pa puntrele ki ta bo opinion. Mi ta bisa kico nos ta bezig cune. Bo mester a hasi esei promé ku bo a basha stadion abou. I no awor ku bo a basha stadion abou, awor bo ta e puntra nan kaminda ku mi ke men di nos pueblo awe na aña 2023 nos nos hendenan no ta kens mas. Nos hendenan no ta bobo mas. Ke men di ta kiko bo ta bezig kuné? Bo ta bo ta manda un enkuesta pa puntra. Ta un ku stadion tin ku keda einan si òf no? Stadion tin ku bai fecha einan? Na unda stadion tin ku bai kamina ku tin no un, dos, tres plan ku a wòrdu kambiá kaba? Anto ora ku bo tin bo kos kla kaba bo a mira ku ku e pueblo no ta kontentu, anto awor bo ke bin involukrá e pueblo tambe. Papi su kos bon, komunikashon ta trese komprenshon tambe. Korekto. So mas bo komuniká anke nos ideanan lo por ta otro, tin kaminda ku nos ta topa otro si bo komuniká mi ki bo ke hasi. Pasobra nos tarea prinsipal ta pa sirbi e komunidat kompleto. Pa mi agregá lokual di e pida di stadion ku Rolanda ta bisa, bo ta matende na den nochi su programa mes. Ma tende mandatarionan bisa y den ot na otro emisoranan Henry cu. Son a bisa, di Benito bisa cu stadion ta keda y nan Sí, ta mishi cu stadion. fervormente. Awor mi ta bisa, mi ta puntra mi mes, no. Ke mandi fuera di nos bo ta faltando, fuera di miembronan di Raad, bo ta faltando respet ke pueblo tambe. Correcto. Bo por, of no bis'é, bo por ta priminti anto bo ta haci bo cos manera bo haña ta bon. E ta bon toch? No Un ta asina e pueblo meresé, laga pa nos ser franco. Ok. Mi ta nota tambe, como un punto critico por abo, cu Conseho Insular, laga mi bis'é un tiki nechi, ta manera pegá den discusion continuo di falta di procedura, falta di cumplimento di regla di ordo, discusion largo riba tempo di papia, cuanto tempo mester papia, si of no. Sin ta yega. Na un momento dado debatí òf diskutí un kantidat di kos ku ta drumi ainda. Kosnan ku ta drumi, rotonde ta drumi ainda, stadion ta drumi, esun di e rapòrt ku a kaba sali di di Handhaven en Toezicht. No lubidá henter Chogogo, Sunset Beach, BAM, tur e dosiernan ta drumi ketu bai. Ta manera como si fuera cu ya, tira, tempo lo cura cos. Exactamente, no GP, p'esey mes locual cu Dani caba bisa awor ey, kier men di cu nochi practicamente nos cu ta den oposicion, mi ta papia di fraccion di Democrat, practicamente ta pafo, pafo nos ta tende tur cos. Tin miembronan ta hasta tuma nos na malu bisa cu nos no ta informa. Mi ta bisa nochi, informa kico nos por informa si nos mes no tin e informacion? Nos tin gana di tin informacion. Mi ta bolbe bin riba esun e ehempel di e stadion, pasobra esey ta recien. Te ainda awe nos a manda duplica replic, nos a manda mai tres bia, te ainda nochi nos no por haña e e e supuesto plan cu ta keda cambia eyfonan na raad. Awor ta kon ami lo por informá miembronan aki fonan? No, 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 awor ki no. Ora aki ban di binti pa dos, kuarto pa dos. Ok, ki instrumento tin den boso man, lòs di esei boso a hasi pregunta, boso por trese moshon, tur eseinan por, tin mas instrumento den boso man ku boso por laga outoridat mas haltu komprendé ku boso por funshoná asina? No, chi. Pa nos tin yen instrumento, pero pa e instrumentonan atrobe bo mester di a lo menos sinku di nos miembronan di Raad. Ke men di nos tres so of of di oposishon huntu ku M 21, nos kuater so te te nos no por hasi e diferensha ku nos kier hasi. Manera e e e ultimo reunion ku a sosode ei. Mi ta bisa ku puntonan ku a bini riba riba di agenda ta puntonan ku no ta frakshon di Demokrat ni oposishon a pone riba e agenda. Konhuntamente, konhuntamente nochi, mi ta mi ta druk riba e palabra, konhuntamente tur lider di frakshon, tur frakshon tabata bon representá den presidium i tambe den komishon. Ta for di einanan a tuma e desishon pa E bai. puntonan ta sufisiente tratá? Eksaktamente, anto pa bai un reunion públiko. Es mas. Pero el a bisa dice un correccion chiquito, Sí. correccion pa mi mes beeldvorming. Aha. Pa bay reunion di forma opinion o reunion di toma di decision? For, di toma decision. Toma decision, ok. Sí, pasobra ora cu un cos ta suficientemente trata den den un reunion di comision, e ta bay mesora pa tuma decision. Ok. A yega na acuerdo conhuntamente pa e mandele pa tuma decision. Nochi mi ta bisa e dia nochi di reunion ainda Mi ta bisa ku nos a bai sinta huntu deliberá. Promé ku reunion? Exactamente. No, no, dia di reunion. Oh, di ora di reunion mes. Dia di reunion. Nos a bai sinta, konhuntamente nos a sinta, nos a deliberá. Nos a yega na un akuerdo nochi. Bisa ku tur e puntonan ei nos ta bai trata nan. No ta asina ku mester a pasa tur e anochi ei. Nos ta trata tur, anto si nos ta haña ku no ta sufisientemente tratá, nos ta manda nan bèk. Nos ta yega na un akuerdo tambe ku lo a baha dos di e puntonan. Esei nos a palabrá. Nos a sali yega, mi ta kai sinta den reunion, nochi un miembro di Raad ta lanta, e ta bisa ku no, ta bai esaki, bai esaki, bai esaki, bai esaki. Anto mi ta bisa no. Dus dis pa hende for komprendé. Promé ku e reunion a kuminsá ofisial, Ta tin un schorsing. boso ta tin un schorsing, Sí. boso a deliberá internamente ke kon ta bai atendé. Exactamente. A habri reunion, a schors. Anto mi ta bisa, eigenlijk esei no mester tabata ni necesario. Pasobra lidernan di fraccion tabatin tin bon comunicacion cu otro, por a yama otro. Nos tin asta un app group cu tur miem, nuebe miembro ta den. Anto lo bisa, Hepa, coleganan, mi ta mira tin un reunion ki mucho punto, mi no a alcansa of mi no ta haña mucho tempo, cualkier cos, pero laga nos yega na acuerdo prome cu e reunion tambe tabata tin espacio pa a haciele. Pero bo no ta bin reunion pa motibo cu Dani no a haña tempo pa lesa su stukkennan. Anto Dani tin ku bin bisa sobrá di frakshon di Demokrat ku bo tin ku para e reunion òf bo tin ku bai punto pasobra ami no a haña tempu pa pa pasa dor di mi stukkennan. Awèl nochi serka nos den frakshon di Demokrat e ta funshoná otro. Pasobra bo tin ku tum'el na serio, gobernashon ta algu serio, bo tin ku hasi huiswerk anke ku nos ta deeltijd. No ta un dos hende ta deeltijd, nos tur nuebe miembro ta deeltijd eidenan. Anto mi ta bisa fe ora bo a postula bo mes, bo mester tuma bo tarea di sirbi e pueblo na serio, of si bo ta haña ke ta dimas bo no por, bo tin ku hala atras, duna un otro. Exactamente. Es mas nochi, mi por mi por bisa nochi ku Raad eigenlijk a bai unanimamente pa hasi enkuesta, lokual ku nochi a kaba menshoná di Rotonde, Chogogo, tur eseinan, ku mester a wòrdu tratá. E di ei, si, Sí. e berdad riba poder. Korekto. E verordening pa e anketa kome, si. Kiko ta pasa? Koalishon ta bandoná reunion. E bende bo ta e e e kasimente mi ta riska bisa e e e asuntu di poder ta un ròl. Exactamente. Anto, en desei, en desei nos mester yega na dje. Anto, manera kolega Rolanda a kaba di bisa, nos un bo kaba di palabrá sinku minüt pasá algu, drenta reunion a nos un sorpresa. Anto, ta nos ta esun ku ta, manera tin otro un kolega den bo programa akinan poko dia, ku a bisa ku sa ki purá oposishon tin pa pasa kiko. No, ta lokual nan ka wòrdu disidí den presidium. Di di lidernan di fraccion sina e puntonan ei no no a yega reunion toch? No, Ta chi. como nos ta lanta su bisa ok ban tene reunion di kico? No chi, e puntonan di agenda no tabata cosnan bisa abnormal. Tur locual cu tabata bay pasa tabata pa fortifica, fortifica nos nos posicion como miembronan di Raad pa pa pa. fortifiká e e e e komunikashon, ke men di ku bo no por hasi algu sin Raad nos pa respetá nos komo miembro di Raad. Ke men di no tabata tin absolutamente nada straño pa bisa ku kueste loke kueste tabata kier a pasa e e puntonan di agenda. E puntonan di agenda tabata nesesario pa nos por a sigui traha na bienestar di e pueblo na un manera mas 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 mihó ke mende ku nos por a sirbi e pueblo mas mihó. Tin un kos ku mi no ta komprendé den mi den mi manera ku mi bisa Ramoncito ta bisa un simple meneer di skol. Toma di desishon no ta nifiká tur ora tuma un desishon na fabor di un kos. No. E por ta un toma di desishon ku e desishon ta ku e punto aki nos ta mand'é pa otro reunion, nos ta mand'é bèk pa otro. Korekto, korekto. E toma di desishon no nifiká tur ora ta pasa un kos. No. Exactamente. No, e ta esei nos a palabrá tambe ora ku nos den ora ta tin schorsing nos a palabrá unánimamente tur hende huntu, ok, si tur hende no ta sinti nan konfortabel laga nos trata e puntonan, anto di ei nos ta bisa no ta sufisiente tratá, nos por mand'é komishon bèk. Ok, un tipo di accion asina aki. Awor ki tin grupo na Hulanda, m'a comprende cu tin e deseo pa bini cu un programa mas amplio di gobernacion, cu no solamente cu ta basa riba coalicion, pero cu ta cu ta envolvi bosan. Pero e tipo di actitud aki ta haci e confiansa. Exactamente Nonchi, ta p'esey mes mi ta bisa deputado Craane awor aki ta bezig pa wak si por yega na un raadsprogramma. Nonchi, pero. Ami a a hasi e pregunta ku nos komo politikonan nos ta kla prepará mentalmente pa esei? Pasobra nochi e e rasprograma lami lami duna nochi un ehèmpel simpel pa tur hende komprondé e rasprograma kon un rasprograma ta. Nochi bo ta bai hipoteek bo ta bai banko bo ta tuma un hipoteek pa bo bai traha kas. Ora di kas bo a deseñá plan, bo ta envolví pa deseñá e plan ku tur kos. Ora kaba nan ta bisa bo nochi ke men ora bo a bai banko tuma hipotek ya bo tin un responsabilidat kaba abo ku e banko. Pasobra e sèn ei no ta di bo, e sèn ei ta di banko. Oke, bo a bai bo a dun mei ku trahamento di plan. Ora ku plan ta kla pa bai traha kas nochi, no, abo no. Abo ta disidí ta ken ta, bo no tin mag di disidí ken bo ke kis pa traha bo kas, bo ni mag di disidí ken ta kontrolá esunnan ku ta traha e kas. Ki ta pasa? Kas a dal abou. A traha kas, kas a dal abou. Seka kennan ta bin? Kennan ta duna kulpa? Nochi ta abo, pasobra bo ta plan. Akinan bo no tin akuerdo firmá, bo no tin nada, bo no ta haña informashon, bo no tin nada. Dus esei ta e raadsprogramma. Kon nos ta bai anto para envolví den un raadsprogramma kaminda nos no tin di bisa ken nos ke pa vooruit, ken nos ke pa kontrolá kon e kosnan ta, nos ke risibí informashon. Nochi, ban serio. Ku awor aki mes nos ta pasando den un hard time pa haña informashon. Dus kon pa bo yega na un rasprograma nochi, e kos mas importante ta e konfiansa. Ya, nos e mas puntra tambe. E konfiansa. Ami ke agregá aserka ku mi promé pregunta ku mi a hasi ora di e enkuentro tokante di e raadsprograma ei, mi a puntra e diputado konserní, So, mi ta apreciá sanger nobo cu ta bin cu ideanan nobo. Ta pa Boneiru nos ta trata. Mi prome pregunta na dje tabata ta, Ta algo un deseo di dje of di colegio? Paso, bo por tin hopi deseo, pero cu bo otro coleganan No ta tambe para ta, su tras. e no ta funciona. Correcto. E diputado en berdad tambe ta para habri pa pa for di principio cu info e sa cu informacionnan no ta yega raad. Awe nos ta cinco luna despues. Ainda? Nada no a cambia. Mi ta comprende tur su bon dese tur su bon inspira. Deseo y intencionnan. Correcto. Pero e mester ta un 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 e mester colegialmente nan tur mester ta di acuerdo cune pa e por funciona. Y Bon ta tambe si bon ta sinti cu colegial No, nan tene. te hasta mi a coge un ehempel cune pa mi di cune pa no pa den un sistema mas practico hopi biaha nos ta sinti un dolor di cabes. Pero un de cabes, ta un organo den nos curpa Ta funcionando malo. Ta funcionando malo, anto cu nos ta haña dolor di cabes. Kico mi ke bisa kesey? Cu un simpel e comunicacion cu documentonan yega por ta nos a soluciona hopi de problemanan cu nos ta confrontando. Ya, ok. Tin un dicho ta bisa den den bida, si bo no siña for di historia, bo ta condena pa bib'é di nobo. Na 2019. tabata tin un situashon kaminda no ta tin programa di gobernashon. Resultado ta meneer Knops a yega Boneiru, el a traha un bestuursakkoord, el a yama tur nuebe miembro di raad ku eksepshon di Clark no a bai, el a yama tres bestuurscollege, tres miembro di bestuur i gezaghebber, el a yama dus diesdos hende a pasa su dilanti manera bin konfesá, tur mester a firma ku nan ta di akuerdo ku bestuursakkoord. Dus el a traha e programa pa nos. E riesgo ei ta ei. Si nos no yega na akuerdonan serio aki na Boneiru? Nochi mi ta bisa Si, ku. si mi ke busta dede riba oposishon koalishon, si nos no yega na. Nochi, elekshon a kaba Si. na mart, diesinku di mart. E resultado ta konosí, mi ta sa despues di dos siman a bin kombersashon a traha e koalishon. Correct. Nos ta wòrdu aki na ougùstùs. Si. Dus mi ta kere ku ora ku a yega na e koalishon te ku awor tabata tin sufisientemente tempu pa a traha riba un programa di gobernashon. Pasobra si bo ta tuma gobernashon na serio, anto bo ke sirbi bo pueblo, anto e programa di gobernashon ei eigenlijk mester tabata kla kaba. Por ehèmpel. Anto sigur si bo ta bisa tur partido a bai kampaña ku e mesun puntonan. Of cierto punto. Sí, no, nan ta bisa tur, tur, tur partido a bai cu e mesun puntonan basiconan, antobra, dus lo no ta dificil pa traha un programa di gobernacion. Breed, dus amplio. Exactamente. Pero, pero bo sa e concepto caba? No, Bo sa e papia si, pero bo sa e nada riba papel bo sa lesa. Nochi, nochi mes a bisa e cuater añanan cu a pasa ey, A goberná ta besei no tin plan, a goberná sin un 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 programa ta a base di e bestuursakkoord. Cortesia na so afo. Exactamente, tabata tin un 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 plan einana di di gobernacion pero nunca no a bin raad tampoco pa wòrdu bekrap. Esun di nos mes. Esun di nos mes. De hecho esun puntonan di prioridad a atende cu ta caminda, ta for cas boneriano, ta armoedebestrijding, ta drechamento di directorado, etcetera. Pasobra mi ta magina por ehempel tin un menasa. Anto, ta parse mi manera ku tin hende ta kere ta hasi koki ta wega Hulanda ta hasi wega. Si el a skibi den un rapòrt, e promé zin bisa, Mi ta rekomendá gobièrnu pa tuma vergunning ku handhaving over, manda Hulanda. Ta un kos hopi grave. Ta kos hopi serio. Exactamente. Awor mi ta puntra mi mes, dikon un tema asina no ta bini den Konseho pa trat'é te pa nos sa kon gobièrnu ta pensa, te pa. Conseho Insular mester tende menernan, anto Conseho Insular atrobe ta Conseho Insular, mi ta wak oposicion. Menernan e koki ta serio, aya banda nos ta bisa nos ke mas autonomia, aki banda tin un cuchu ta kita autonomia afe no, kiko nos ta ban haci? Exactamente, mi ta mi ta scucha e yui Sion. Cada bia ta trece dilanti. Cada bia e ta trece dilanti, pero nochi te na ami por añele, mi ta bisa cu e ta e berdad, lo lo mi tin gana pa mi mirele si, pa mi. Cual e raport? Pa mi le, si. Bo santi te? Ami mira e rapòrt. Ami no a mira e rapòrt i kaminda ku ta bisa e e pida ei. No. E ta kuminsá ku ne asina. Sí. No. Pas'é over den un biro di Hulanda. Ma tende di dje si, sporadicamente ke men di papia di riba dje. Oké. Tin un otro tema. Direktor, Suisha bon ke mi ta bisa, direktor di RNO ta riba non actief. Un ta wega? No. Tampoko nos no ta tene niun diskushon. Aki fo. Exactamente. Meneer ta bin, meneer ta bai, meneer ta envolvi parse den cosnan cu ta no ta bon, integridad, si of no, pero ta director di di un di e directorado de mas importante den nos comunidad, cu ta infrastructura, economia, turismo, en en tey. Exactamente. No, chi. Laga nos ser franco, ta asina ta forma di anda cu hende. Natural cu no. Imposibel. Paso. Bo bo ta tira mata dje be wak e ta culpabel. Sí. Tin otro un colega di dje cu despues nuebe luna el a regresa bek. Bo sa como ta mata hende mentalmente ke ke cosa ke men di min pa culpa niun hende pero e ta zona straño si. Cada rato tin e e e modus operandi aki. Ta e mesun modus operandi ke a pasa tempo cu e ex director a kita ke gap ka keda mei mei ka bin hasta un director. Director, si. Si, toch? Si, mi ta tende Rolanda den un di e reunionnan lanta para cu bo rason bisa bo a comprende cu tin un compania a organisa na Caminda di Lagun un evento di bisa bo ta diploma di trae cosa kico den un edificio cu no tin permit. No, si ami kere si. Ta bo ta bo lanta papia bisa koe toch? Mi a bisa ku. Of ta No, mi a, Clark, si, si, Clark a lanta bisa, pero ami a trece dilanti pasobra mi tabata einana. Correcto, bo Anto, deputado Tilman a bin dilanti cuenta di ICT, cu tur eseinan. Anto, ami a bis'ele cu mi tabata tei na graduacion di ICT, di ICT'ernan. Anto, ora el a papia di, di solicitatie eseinan. Anto, ami a bira bisa, Yori, tin solicitatie, vacatura habri pa e yunan aki, pasobra mi a comprende conhuntamente cu OLB i RCN den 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 koperashon ku otro nan a organisá e opleiding aki na Boneiru. Lástima ora ku el a bisa e vakatura nan ta vakatura ku e yunan ki ora nan kaba nan por solisitá riba dje. Anto e ora ei Clark a lanta bisa e ora ei exactamente. Nochi pa bisa bèrdat ami a kere siguiente dia den korant Titulo grandi lo a sali ku e esei den korant, pero no. Pasobra esei, wak, esei tambe ta un punto ku mi ke trese. Den e mesun rapòrt di VNT ta pasa ku un kantidat di kos a sosodé sin vergunning, anto achteraf ta legalisá vergunning. Anto nan ta bisa den e rapòrt, si ta algu ku ta sosodé sporadikamente bo por komprondé. E kos ta purá bo hasié. Pero si el a bira un struktura, komo ta laga bo traha ilegal. Anto despues, ya, e mara e kos tei. E ta manera na Kòrsou, nan a laga tur e nan traha kas, anto un momento dado manda kabes ki nos hasi. Nos por basha kas abou, pero ban legalisá no. Dus, Ata nan ta basha kas abou otro bes, si. Awor si. Pero lokual mi ke menta, henter e proseso, e fenomeno ta mustra ku ami ki fo, ki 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 konfiansa mi ta haña den gobièrnu. Ta p'esei, p'esei mi ta bisa no Jiwa, nos, nos, nos ta un partido ku nos ta para pa kosnan legal, nos ta kontra di korupshon, pasobra korupshon ta algu ku ta trese, ta e eigenlijk ta krea pobresa den bo siudat, pasobra esei ku mester wòrdu destiná pa e ekis grupo ei ta bai den e saku. Pero mi ta bisa anochi ta p'esei na momento ku e resultado a sali, Ami a kere sigur ku nos lo a bai den gobièrnu, nos lo a bai den gobièrnu i na momento ku nos ta den gobièrnu nochi nos lo a garantisá ku tur e kosnan aki ta ken òf no mester a bini un klaridat padilanti. Responsabilisá nan mes. Eksaktamente, e por tabata Dani mes, pero e tin ku. Carga su responsabilidad n'e momento ey. No, esey no sosode. Exactamente, ta p'esey mi ta kere nos ta pafó di gobierno awe pasobra cierto cosnan. Show nan mester sigui. Exactamente. Mi kier a remarca algo bek cu Camilo nochi bisa di raadsprogramma. Con por ta posibel cu bo ke pa nos asocia, cu ta algo bon si, pero bo no ta envolvi nos den nada. Ba exclui nos afo for di despues di eleccion cu argumentonan fofo, sin balido. Ta Bo, uno. ami lo bisa facil, bo ke un programa ban traha un gobierno nacional cu nos tur aden. Entre otro, pero. Exactamente. Nos ta así claro, nos ta claro mañana. Nos ta kis pone nochi einan, pasobra nos tin confiansa den nochi, pero nochi lo ta asina mester bai toch. Nos ta claro Nos no ta participando den nada. Pero nos tin ku bai, kon kon e ta bai funshoná? No komo yo. Nos tin bai karga e frase. Sí, e ta bai Bon, funshoná. bon, Asina bon e ta bai palabra di funshoná. Den papia. detaye ta bai funshoná. Nos mester tin bijdrage, nos tambe mester tin te zeggen, bo ta traha bo bo coalitieakkoord, bo tin tur bo kosnan kla, no djei bo ta fluit nos bisa nos sluit aan. Sí, sí, ta bai asina. No, pero ta e direkshon ke ta mustra si tòg. Un delegashon ta na Hulanda. Un di nan ta vertrouwenscommissie, cu e di gezaghebber, mi ta lag'é tin nan ta vertrouwenscommissie, nan ta nan. Pero nan a keda mas. Aki for no sa pakico. Bo sa sa pakico nan ta na Hulanda? No, dje, ami no sa pakico. Mi, mi, mi mester bisa si cu mi ta haya cu dicon e pregunta a, a lanta pasobra Mi ta haña ku na momento ku a informá ku e delegashon ta bai Hulanda por a bini mas informashon den e komunikado. Sí, so e ta gezaghebber so nan a bisa nan ta bai. Sí, mi mi ta ègt di akuerdo, lo por a duna informashon ta ken ta paga paga e gastunan tambe anto kiko mas ta tin riba programa. Nochi mi no por papia di e delegashon, mi sa si di mi lider di frakshon, Clark Abraham, ku. Na momento cu lo tin of lo no tin algo riba e programa, cu e si lo sabi di yena su programa, e si lo sabi di di gara e oportunidad pa papia cu diferente. Personanan na Hulanda, e por ta den gobièrnu òf pafó di gobièrnu, pero mi sa ku e sí ta hasi esei, yena su dia, wak, gara kada oportunidat, wak kiko e por logra mas Mi ta pa komprendé sí, Boneiru. pero bin formalmente pa nos aki fo no ta un programa ku no ta loke nos a haña sa ku ta bai pa gezaghebber, nombramentu di un gezaghebber. Exactamente. Mi ta kere si ta dura dos siman tampoco. Pero mi tin ku bisa nochi tambe ku nos tin un griffier awor aki hopi dinámiko. Sí. Anto mi ta kere ku skuchando esaki mi ta kere ku e lo a tene kuenta kuné ku e próksimo biaha di parti di griffier lo mester bini mas Pero bo sa mes, informashon. bo sa mes. Tin un punto si ku mi ke agregá aserka ku detaye presis mi no tin, pero nan ta bezig vooral e asunto ku dor ku gobierno di Hulanda ta demisionario awor aki, anto nan ta bezig ku sierto puntonan kiko si ta sigui of kiko ta warda e siguiente e siguiente gobierno ku sinta, pasobra di mes hopi kos no por wòrdu, hopi desishon no por wòrdu tumá, pero tin kosnan ku nos tin nesesidat di dje, pero ku di mes un gobierno demisionario no ta bai tuma. Desishonnan mara e siguiente gobièrnu. Tambe m'a komprendé ta den nan agenda, pero detaye di nan mi ta kere ta na lugá ora ku e delegashon bin bèk pa nan korekto. Exactamente, nan ta hasi uso di oportunidat awor ki ta un karta ku nan a manda for di juli ku puntonan ku si entre otro manera e bestaansminimum, si e belastingplan nobo ku tin awor aki ta ta mi ke sa un sinku puntonan asina ku nan a pidi pa Ma a todo kos, pa sigui. da yo mes ta mishi kuné. Den e e meneer Van Rij ta bisa ta bin ku un belastingplan nobo, ta bin oumentá vastgoed, ta bin oumentá opbrengstbelasting etcetera. Un di nan ta pa kubri e e belastingvrije voet, pero e den mes ta pone ku ni overheid of BC ni bosan tampoko no a sa sa nada di dje. Dia ku nos a pasa na Hulanda nan tabata tin e belastingplan pa den momento ei nan tabata kier a hasi un seshon ku nos. Nan bai dor. E no a bai dor pa ku e belastingplan. Pero mi tin ku bisa nochi si ku nos tin atenshon pa e punto ei di parti di esun ku nos a den i Dani, e otro. No parti di di tantu pa parti di Raad i plus pa parti di esun di Rijks. E komishon un komishon bo sa den? Ora e komishon Koningsrijksrelatie? No, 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 e e e otro. Ku nos a miembro di dje tambe den banda. Kiescollege. Ah, kiescollege. Si, si tambe nos a nos a aktivé bas e e ta e ta mustra manera ke ta ke no ta funshonando pero nos tin kontakto ainda nos ta reuní nos tin un app huntu ke mende e ta e ta mustra manera ke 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 ta gewoon dispetei pero nos tin kontakto nos ta manda kartanan vooral Durante di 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 elekshonnan ku ta tin ultimo di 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 Eerste Kamer nos a forma opinionnan huntu. Ma mester ku bo sa bai ku Jeroen. Korekto. Si, di parti di Kiescollege tambe e punto aki a bini toevallig awe tambe pa bai atende kuné banda di esun di raad dus pa fortifiká un tiki mas. Den bosan kurason tres aña mas pa bai. Aki un luna, aki dos luna, aki sinku luna, mi yama bosan den reunion o den un programa. No, bosan ta sinti ku nos nos no por bin bisa ku ta bin kambio? Pens'é, kontes nos kontestá esaki. Oyente bo ta lia. Sí, bo tardi, bo tardi na e konsehalnan ai. Ami tin un kos ku mi tin ku bisa. Ami nos konosé polítika, nos konosé tur e sistemanan di gobernashon, pero e realidat ta e hendenan Ora bo duna nan konfiansa pa drenta den gobièrnu, nan ta bira e opresor di e pueblo, anto nan ta bira inkonfiabel. P'esei e problema, anto e kon mas grandi ta, en bes di nan wak e pueblo, e problema ta bira entre nan ku nan, un ta gusta otro, un di e partido aki, un di kolor ya, ideologia aki, asina nos ta keda, anto e pueblo mes ta sufri, pasobra ta e pueblo ta bai barre kada kuatro aña, sea vota pa oposishon òf pa koalishon. Pero na final de pueblo ta subi pasobra nos tur ta mira cu e cosnan ta bay. Ya. Ok. Tur hende ta contra otro, yu hende no ta wak e pueblo, yu hende ke defende e pueblo, anto nan ta pidi si ora di eleccion pa pueblo vota p'e caricia e pueblo, pero ora nan e vota ke confiansa nan ta bira inconfiabel. Ok. Danki. No, chi, Beso. si, por parti mi ta mi ta di akuerdo ku e oyente, pasobra ami tambe ta sintié i i mi tin ku bisa nochi ke ta kansa mi, e ta duel mi hopi, pasobra mi ta bisa nos tin kuater aña a keda purba mustra ku nos ke hasi kos otro. Pero no ta logro. Exactamente, nan no ta nan nan ta komprendé no robes, nan ta komprendé kere ku nos ke stanka kos. Al kontrario, nos ta bin ku ideanan, nos ta bin ku opinion, nos ta bin bin ku asta pa mustra kon por otro, kiko falta pa agregá, pero nan ta mir'é manera Un dor ku, atake. juist, dor ku nos ta asina Pa bo sa, sinsero. pa bo sa un score. Sí, tur, por ta tur e konei, pero mi ta bisa ku kuater aña largu nan a hasi manera kos ku nos ta ei pa Bo stroba ta kos. sinti, bo ta sinti ku bo ta den kleuterschool? Kleuterschool. Bon tardi. Nachi, bon tardi. Eva Zaragoza. Bon tardi pa bo invitadonan. Bon tardi. Ami tin un pregunta so. Dale. Oposicion, mi ke haci e pregunta aki. Ki dia ta bay duna, paso ya nos sa caba cu tin corupcion den e gobierno cu den situacion. Ki dia oposicion ta denuncia e gobierno aki na Ministerio Publico pa investiga tur e corupcionnan na fabor di pueblo? Esey mi ke sa. Ki dia ta denuncia nan? Paso ta basta. Nos sa caba cu tin yen cos ta bay robes, un taña informacion, un taña kico ta sconde ta. Awo ki dia nan ta. Ja, nan komprendé su su oe bai. Ku stukken pèrdí ta kon nos ta hasi no mester tin pa pa bo yega na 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 openbaar ministerie bo bo no por yega man bashí nochi bo mester yega. Bo si tin e keho mester ta bon formulá no komprendé pero pero wak bo esei ta rason i tin tin dos kos bo tin bo por bai strafrechtelijk pero bo por bai bestuurlijk tambe ku reunion ku moshon di moshon di deskonfiansa etsetera pero atrobe bo mester mayoria oyente bo ta liña. Saludo, bon tardi, ku Rene. Dal bai. Rene, mi pregunta ta mi ta stadion. Bueno, na e dos miembronan di Conseho Insular mi pregunta la lo siguiente. Ta na altura ku Papia tin ki stadion. mas duidelijk, pone bo boka tin ki mas. Ok, bon, ta escucha mi awor? Ya, awor si. Ok, mi pregunta ta ku e dos miembronan di Conseho Insular tabata na altura ku stadion a wordo basha abou pa motibu di siguridat. Dor di safety el a wòrdu bashá abou. Mi otro pregunta ta, ku no ta asina ku nan komo Konseho Insular, mirando ku stadion tabata bashá abou, ku lo a bai tuma nota ku e tribunanan tabata ta den mal estado komo miembro di Konseho Insular i asuntu di baimentu ku stadion tin ku bai ser den playa, ser den Kralendijk, otro sitio, kiko ta nan opinion? Pa ku sta baimentu di stadion fedentá e Sí of no? punto di siudat òf ke tin ku keda pa nan i nana òf ku nan tambe ta djakiablo ku mester konsultá ku pueblo promé. Danki. Komprendibel. Nochi, manera mi a kaba bisa, te awe nos no haña niun informashon, niun stukken ku ta tin pa motibu di veiligheid òf no veiligheid. Anto mi ta bisa wak, si si ta pa motibu di veiligheid, ken por ta kontra? No, korekto. Atrobe Pero bisa manera nos Dani a bisa comunicacion. Bo ta bin bisa cu stadion ta kita over my dead body. Bo ta mira cu stadion poco poco ta sobra nada di dje. Nochi mi ta bisa tur cos por ta posibel pero nos tin cu sinta pensa bon. Cu nos ta contra ami ta bisa mi opinion cu mi ta contra di stadion si of no. Mi ta bisa nochi stadion ta na un punto central. Nos tin cu corda riba e mayornan cu kisas si e bay otro caminda Transporte e público. transporte. Si bo tin pensa di kita stadion pa bo buta algu otro einanan, nos muchanan por keda pratica deport. Pensa tambe riba e transporte, con bo ta bay regla e transporte. Tur cos ta posibel nochi, pero laga nos comunica, delibera cu otro. Pero sin informacion, sin nada, Mi ta biba riba un pregunta ku Rene laga atras, mi ta biba ku Rene. Laga nos tende pa si bo ta mi no no lubid'é. Oye bo ta liña. Bon bon tardi. Bon tardi. Ah bon tardi na Rolanda y y Dani tambe. Danielo e pregunta aki ta pa Dani. Mi ta ke pa Dani komo un rinkonero puntra ki dia nan a bin desarma e rotofa ku nan a buta den rincon ei esta ta di e kaminda na kai dori bin pa riba anto ku pa riba e salsa ei tin buraku hopi peligroso anto ku nan ta hasi nada tur kos a para keda ei bono anto outonan si ta keda Bo ta keda kore plama bo auto na den buraca ei. Bisa na wak bo na por bin drecha kona ei. Ok, danki pa e pregunta. Bo ta bo ta tene tene un rato asina. Pa mi. Bai riba e stadion mes si bo ta. Si, laat mi riba e pida prome di mi ta kere ta mas ku klaro ta difisil ku bo por tuma un desishon of tuma un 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 Posishon. un posishon si bo no tin informashon. En ta bai. Bo no ta duna mi anto pa mi por duna un opinion. Mi por sali duna un opinion of un desishon ki mi deseo ta si mi no tin informashon. Si no bo ta yega na konklushon den bida ta asina. Bo ta kontestando Randy porque mi Korekto pa loke ta trata ki posishon bo tin pa ku stadion tin ku keda den playa of bai VGV. Korekto. Kiko argumento bo mester tin informashon Pakiko e tin ku bai? Pa ki desishon laga nos bisa Kolegio Ehekutivo? Ki maneho nan tin? Ta nan ta nan obligashon di duna nos informashon ki ki maneho, ki direkshon nan ta bai aden pa nos deliberá huntu wak kiko si pa nos kontribushon. Por tin motibonan bálido. Pasobra ta huntu huntu e lokal ku nos ke yega ta pa goberná e lugar aki huntu tòg? Pero nos mester hasié. No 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 pa nos no papi'é anto pa despues resultá nos ta kontra tur kos bo tin ku algu pero Comunicacion e base importante. Mi ta mi ta contento cu e habitante di Rincon e si a yama pasobra Pero bo a kita su pregunta si ta Dani e di Dani como Rincon bo tin mas duru opinion si ta logico. Mi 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 a reconoce Stanley ta mi bon amigo di Rincon pa mi ta locual cu mi a pensa pa papia awe mes tambe pero nos no yega einan pero net e yamada ta net bon. Tin ora mi ta mi ta pensa pa mi laga mi bisa francamente no Rincon tambe ta Boneiru mi ta bisa e manera ke ta paso gewoon kiko ta kosta por ehempel pa un transporte publico mi a mira den dos campaña caba di di pa bai eleccion Rincon no tin facilidad pa paga nada banco no ta ei mas web ta bira ta bira ratu ratu ke men gewoon un bario mi ta kere 3000 y pico hende gewoon un bario lubida. Nos ta papia di e hende. Hende ta biba den Rincon. E ta e ta hasi doló. So mi ta mi ta bin di e dushi bario ei nochi. Anto ta asina ki nos ta trata hende, no ta forma. Oh e Rotteval ke ta bisa dje. Kon esei? No, p'esei mi komprende bon. E di tin un Rotteval anto pariba e Rotteval tin buraku. Mi sa ta ke lo ta lo ta. Bon, tin asina tantu buraku den kaminda ku mi. Doni, di Doni, pariba e Doni. Pariba kai Dori. Doni, Doni. Si. P'esei bo yama. Pero. Nochi. Mi mi ta tòg Rincon. Sí. Mi a bo tuma nota, mi kier sa ku ta Daisy a lanta puntr'é tambe, mi a tuma nota pero mi a mir'é tambe i mi tin un informashon, mi no sa ke ta verídiko si ei no, ku tin un hende di Boneiru ke traha un proyekto grandi na Boneiru, na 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 Rincon, na dilanti kas, schuin dilanti kas di difuntu Kahito por ei. Sí, dilanti na entrada, na entrada di Rincon. Sí. Mi a komprendé ku e kontesta ke el a haña te awoki di gobièrnu ta ku nò, bo por trae nan pasobra e loke bo ke trae ta muchu luho pa hula pa pa Rincon. Ke bo a komprendé ke el a haña komo kontesta. Kontesta di gobièrnu ku ta muchu luho. Dus e proyekto ta muchu luho, ta un vila no, ta e vila e ta traha. E otro tambe a bisa nan a bis'é, mi a komprendé ke esei si ta un maneho ku boso tambe ta pará su tras mi no sa, pero en todo kaso den un bon deal e ta pará. Ku pa ken ku traha proyekto di kas awor, un tantu porsentahe mester ta sosial woning. Dus bo por traha kas, bisa bo por traha Sabadeco mas. So, si bo ke traha Sabadeco, den e Sabadeco mester tin tantu kas ku ta destiná pa sosial woning. Si, si. Korekto. Nochi. Si. E lokual ku Nochi ta bisa mi tambe ta mira e desaroyonan. Ta kon e pro, nos ta bole yega na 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 RNO esei, ta kon e proseso ta tuma luga. Nos ta dal bai anto na kaminda nos ta bai informa hende pasobra entre tanto hende limpia tereno e tereno ta limpia awa. Awor un ta prome ku bo prome ku bo yega na desishon ku ta posibel si òf no bo mester pèrmitnan e lokual ku nochi bin ta splika ei ta kon ta dal ta dal bai el a bira manera un kostumber anto na kaminda nos ta sluit tan si manera kolega Kofi a. Bakeiru den Belnem? No. Mi sa tengo bai no. Bai kero di berdad bo ta mira ku ta berdad ta dal bai. Manera kolega Kofi a bisa, si kolega Kofi por ehempel no no a lanta bisa esei, tur kos a sigui bai, un ehempel. Si. Ora manera ku hende bisa ora nos ta kuminsa tene kuenta. Of nos ta purba hacia ketu sperando ku no hende ta mira. E ta impresion ei bo ta haña no. Si. Anto e konai ta duna bo sierto sentimentonan, no nos ta gewoon desorganisa. Ei, e palabra ta kai. Ta asina e impresion ei ta paso bo bo no por un por ta na kam eigenlijk e moni mester ta ei mane ke ta, e hende mester ta ke tur e informacion ei prome ke el a dal su prome stap. Si. Di ei bo ta ku ku no ta permitible pa sierto calidad di bibienda. Ku e tereno. Whatever ku bo tin. Whatever ku bo tin. Promé ku bo buta promé man. Si. O djei bo ta bin aña bo ke guera ke hende ta demandá bo pasobra el a kuinsa pasobra bo a primintié ken primintié ta cosa ku nos a kustumá akinan. Korekto. Awor dikon? Ki dia nos ta kambia e e aktitut ei? Nochi, mi mi kier a bai riba e tema di drechamentu di kaminda ku Si. tin aktualmente. Awor aki tin un masha bromamentu ku ta kuminsá drecha kaminda ku tur esei un bromamentu. Nochi pa ami e kos mester ta un bèrgwensa. Pasobra ki ta pasa? Bosan tin kuantu aña kaba den gobernashon, awor a sobra sèn, tur aña a sobra sèn i awor a kuminsá ehekutá ku ta drecha kaminda, anto sin un plan no, sin un plan. Ta drecha kaminda, hisa bo ta pone preshon riba e kompania, drecha kon ku ta, kaminda sin rant, sin nada. Sin un plan, hisa buta. Asfalt ta kore. Plan, sin plan, kon ta bay keda mantene e kamindanan nochi? Anto mi ta bisa, awor aki lokual ku gobièrnu mester hasi ta, tin suidadanonan ku ta awor aki ta hañando aanmaning pa nan paga nan MRB, si nan no paga nan MRB ta pone un beslag. Mi ta bisa ku ta un, e ta un. Kon a bisa un un verplichting di parti di abo komo siudadano bo tin ku paga bo belasting. Pero mi ta komprendé tambe di parti di siudadanonan pasobra nan ta hasi esaki komo un protesta di e kamindanan ku ta den mal estado. Anto hingando nan mes den problema no. Anto ami kier sa e gobièrnu aktual awor aki e personanan ku ta haña nan den e problema aki Kiko nan ta bai hasi pa resolva juist e problema? Pasobra mi mi por comprende cu tin hende cu tin no un aña, dos, tres aña sin paga e number di auto pasobra nan no ta con ta bisa contento cu e camindanan con den ki estado nan ta. Oyente bo ta liña. Bon tardi bon tardi nochi con ta. Con ta bai. Bon tardi na bo invitadonan tambe. Bon tardi. Di Julius pa Julius. Mi ripití esun di Julius boso boso no a komprondé bon. Trahamento kaminda purá purá a bira ta un ratteval pasobra asina nan a akumulá e fotonan den Rincon pa gana. Ah, ok. Anto pariba di e bushalte di Rincon a keda un un kamin ku nan a koba anto la koba bira asina hundu ku di bai na un outo por basa e kamin di asfalt pa sube zijweg. Anto di otro banda ku bo ke bai na e establesimentu ku tin ei, bo tin e dam natural ku nos a keda kuné pegá ku Paribi Kokari. Aha. E dos nei, Julius tabata ke men. Anto awor ku esaki ta di e otro Julius ki ku mi ke puntra e dos invitadonan ei kiko tin di bèrdat di Playa Frans ku e slipway a wòrdu kibrá. I no a trae nunka mas, ku tur e konsekuensianan ku ta tin, ku ami mes a ser ta víktima, anto ku awor mi ta komprondé ku sèn a kaba riba e proyekto di Playa Frans. Si boso sa algu einan, paso e gebou tambe awor keda na mitar, slipway no a bini mas, anto trabou a para, no ripará ku tur kos a bai vejei bou, kiko boso por tin? Pa laga e pueblo sa di e pide. Esei ta un otro rato val. Bon, ok. Bo a comprende e prome rato val. M'a comprende, m'a comprende. Awor si ta mi mester baha den dje tur dia. Ok. Te ke la bira manera costumber. M'a comprende. Ta bien amigo Julius. Si. Awor. Playa Frans? Playa Frans. Atrobe e sistema di maneho. Ke mende ta pa style manera ku a wòrdu menshoná di Rotofa, momentaneamente bani elekshon, nada ta kuinsa pa kaba. Ke mende ta gewoon hasi kos pa impreshoná hende. Esei ta e úniko meta ku nan tin. Ami ta mira duidelijk, nos no ta hasi un proyekto kaba i buta un plan di mantenshon. Kiko ta kosta bo? Komo bo kita un slipway? Ku kamingo bo sa tin poko hende ta haña nan pan di kada dia i nan anto ta kuantu lo ta kosta pa un slipway? Mi ta duda ku esei gobièrnu por kaba trahando un slipway. E ta algu pero na e momen e momentu pa saka potrèt kiko mi ta bezig ku kiko ta tipifiká e forma di traha to. Ta mesun kos ke ta papia di pariba di bus halte na Rincon ta asfaltá pero bo tin ku baha den un bo ta kibra kos bai bo outo. Di otro banda, ora bo drenta di otro banda tin un dam natural por ta anochi wak di di otro banda. Ke manera no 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 tin mester di afwerk nada mas pasobra entretanto elekshon a pasa. Ma como digo, ta un desaster. No sei so No se oye anochi no ta. Si, dal bai, dal bai. Papia bo. Bon tardi. Bon tardi. Mi ke hasi informashon na e dos miembronan di Eilandrai. Teniendo locual cu Renny Winklaar a caba di papia boy tocante di stadion, mi kier sa e haci informacion di nan banda cu nan tin un idea pa yama un reunion di Eilandraad pa nan bin trece e punto padilanti y cu nan. por konvensé e otro sobrá miembronan ku ta bira nuebe, pasobra ta bosonan ta esunnan ku ta karga e responsabilidat di henter e pueblo ku a vota pa bosonan i ku por a pone bosonan sinta ai, no e deputadonan, pasobra e deputadonan e deputadonan di e pueblo a vota pa nan, ta bosonan a vota pa nan, anto ta bosonan mester tuma e desishon awor aki kiko ta bai pasa ku stadion, anke kila dje leu i kaba. Bosonan por yama un reunion anto bini ku moshon den e den Konseho Insular ori pa wak kiko ta bai pasa e modo ku boso boso por haña tur nuebe di e landratnan den mes un dirishon. Danki. Mi ke tende boso. No Jimmy tin ku bisa ku manera nos a bisa diferente bia kaba awe den e programa nos no tin niun informashon pero esei ta e intenshon si pa nos yama un reunion tokante di esei nos lo tene kuenta ku lokual ku Alipio a pidi. Nochi manera ku mi tabata bai vul Ana ora ei, no ta e kamindanan so ta un desaster. Nochi manera nan a bisa Boneiru su gobernashon ta un kalamidat, mi tin ku bisa ku zorg awor aki na e momentonan aki mi no sa ku nochi ta na altura kuantu kaso di di pashèntnan ku ta hañando remedinan robes. Hopi. Kiko gobièrnu ta bai hasi den asuntu aki? Den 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 estudio an nos nos studiantenan ku ta kaba nos hobennan ku tin ku mañan ku Dios ke representá nos riba isla aki ora nan kaba nan estudio ta bai Hulanda ta wòrdu deskriminá ta puntra nan kiko bo a bin hasi aki bo hulandes no ta bon bai bo lugá bèk Ta kiko bo ta un buren bo ta? Nochi ta kosnan ku mi ta bisa yamer mi no a haña mas mas chèns den e programa e ta pasa asina lihé. Mi kier a papia tambe tokante nos barionan nochi. No tokante di nos barionan kon kon pa nos elevá nos barionan tin hopi posibilidat pero no esa Djamas ta bispo di aña di bispo di Boneiru. Bispo di Boneiru. Wak net dia bon pa bo splika. Ok. Djamas Mi ta acepta, mi ta bini. Si, compromisio. Nos ta bin papia. Bon. Danki, Dani, danki tambe pa bo contribucion. Bo tambe natural ta bon bini. Un tin ningun problema cu esey. Shownan, Danki pa te ricibi nos mañan nochi. cu Dios su Danki pa poder. ricibi nos. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.